Абдул-Хамид Афанди, написано, что один из больших его муридов сказал: «Я буду, говорит, в своем селении всех людей агитировать, чтобы они к тебе приходили вирд брать». Он сказал: «Так нельзя делать, вот так призывать людей. Почему вот так нельзя делать?» Потому что в первую очередь, тӀоцебесеб иргалда, цинги Аллагьас Къуръаналда абун буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ла икрагьа фиддин» абун. Исламалдаго хӀалалъ чи вачунаро. Аллагьас Къуръанги рещтӀун, аварагги витӀун, щвезабун буго, хӀакъаги бицун буго, мекъаги бицун буго, бокьа тӀаса гьез ячан руго дол. Зулму хӀал гьабун, исламалъ чи ахӀизе бегьуларо. Гьеле исламалда гъодин бугеб хӀалалъулъ, исламалда гьечӀо, тӀарикъаталдищ бегьилев? Цинги ихтияр гьечӀо, гъозул ихтияр гьечӀо, щинаб жо рукъалъ агьлуялдеги тӀарикъат босине абизе. Дица илал лъимал, дихъ дир лъималде цо гӀадамасе тӀарикъат босине абичӀо. Цо гӀадамасе абичӀо, гьес босизан тана. Абизе гьечӀо цо. Щов дир иш гуро. Цо кӀевлевун диеги цӀа бокьулареб жо буго гьеб. Дица гӀемер гьанин, гӀемер бицун жугаб рокъо гьеб. АхӀугин гӀадамаде, бицунгин, ва угорат гьаругин гъол. Гьикъар чиясда бицин, баян гьабин, гьеб кумек бугин чиясде, кумек гьаби. Нилъ муризе ракӀаризе нилъ ихтияр букӀунар нилъ гьелъул чай гурин. Дов ХӀасан устарас абун бугури, бакъал базар бичизе хьвадичӀого гӀоларин абун дос. Бакъал вуго зелим бичулев чи. Зелим бичулев чи рокъода ун вани, гъосул зелим босе щив вачӀинев? Гъо хьвадизе ккола базар къватӀна, базар рахъалъ гъо бичизе. Масала, цинги месел тӀал гьабулев чи рахъалъ хӀалтӀи балагьун унаро, рокъов вукӀун гӀодокӀун гъосе тӀаде бачӀунеб хӀалтӀи. Ледни мисал буго гъолъул. Муридза ралайзе кколел гӀадатищ букӀунеб? Гьел ралагьула муташайихуназул къагӀида буго гьеб. Муридза рикӀкӀунел, цин дол ралагьулел, хадуб хьвадулел. Гьел нилъеда рекъараб жо гуро, нилъеца гьабуларо гьедин жо. Гьабизеги бегьуларо гьеб. Гьелъие мисал буго, масала, унгого вехь вугонани, гӀияв вехь. Гури, кӀудияб рехъенищ бигьаяб букӀун хьихьизе гьитӀинаб рехъенищ? ГьитӀинаб букӀинарищха? Гьанже гъоб чахъу рикӀкӀун, гъурща росулъ вехь вугонани, гъосул мурад букӀин рехъен кӀодолъи. БукӀинарищ гъосул рехъен кӀодолъи гьана чахъу рикӀкӀун жо гъурщала бугелъул. Амма хӀакъикъаталда гъоб рехъедал ургъел бугев вехь гъов вугони, гъов гӀодула бехъен кӀодолъи гьанагӀан. ГӀодула гъов. Щив захӀмат букӀунлъул. Ил муридзаби гӀемер тӀалаби. Цинги нилъер тӀадаб бугеб рачӀарал чи нахъ чӀвазе бегьулароха. Диеги букӀана, устарасул амру буго диде гьеб. АхӀун чиги вачунги дир вас, вачахъунги тӀуги абун. Щив вачӀа тӀаде тӀарикъат босизе, гӀурусав вачӀадав, жугьутӀав вукӀадав, магӀарулав вукӀадав. Гъозу батӀалъи букӀунаро, тӀаде росе ккола, гъозе жо кьезе ккола. Цинги ахӀун чи вачине бегьула рукъалъ агьлу вугониги. Гьеб жо, гьеб тӀарикъаталъул агьлуялъул гӀадат буго лъанхъараб. Закон буго эзулеб. Закон нарушить гьабизе бегьилищха?